Jasemet pet labang dak nelitum Socheng Bharatiya Janata Party Socheng Mondol pensi patil piponlo, athe kedamtang ningkan 2024 nelitum song angbong ma organization angbong nelitum keklem kedam rengdok rengni ma okpran mepun pen arnam hirjume pen nelitum keklem kedam long apotsi dak worker mane president, secretary, booth committee kedo-an pen nelitum amari angseng sa ta kechui ponji lapulo lapen Karbi Anglong Autonomous Council nelitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang kachinghon pen dak nelitum aphan pe kar-om lapen dak sport a-material aputhak tame rong rup ansose sport culture aputhak kangthur ponji labangso ahormu tame nelitum cheron ponlo. Lasi dak abang jasemet pet pini Socheng along dak district along keklem lapunoi, mondol along keklem lapunoi, ma booth committee along keklem lapunoi lapen dak senior leader atum an dan atum dak ningso ninghi chiponpe si nelitum abangphutin ta team Socheng mate Bharatiya Janata Party ansose kevangji along nelitum jakong do-an pen kam keklem rap titi program si chethan chebom bom. MAC kam aputhak ke arnisi het ta nelitum meeting dopon-etlo, lasi dak abang ke nelitum 11 arni abangsi jasemet pet chengpon lang centrally, laso office si dak homosi bai kosonsi bathui abang nelitum dak non cheya committee ching kompon pon. Jila nanglitum Socheng constituency along hai kan am ning. Kevang kedamtang ta nelitum jasemet kerem lapu kali, jasemet pet kedamtang ta nelitum ke neli MAC ho jasemet pet pen abang pak 500 bak avote nangkam lang. Sitame Congress lapen dak ASDC atum avote abang jasemet pet one sided dam, laso ajoine si nelitum phodunde chot, palam chot, kerem lapu kali nelitum avote abang neli MAC ahut pen abangke pak 500 nangbat lang. Lapen non abang nelitum dak abang 500 sose dadi dak abang ongdung avote nangbatji lapen along tin PS tame nelitum jasemet pet BJP kehai ponji apotsi non abang nelitum klem pon bomlo lapen kedamtang jasemet pet abang chongthuidet le pu abang rat atum tame dak chekobirlo lapen non kevang abang nelitum sorkar along klemdun pen ansose autonomous state aputhak le punoi, rong rup kachingthur along le punoi ma kereng avar so along le punoi ta nelitum angdi si klem pon rapet pu abangsi chingki chingbat pon.